umsakazo wathi uNkulunkulu kumele ize yenziwe leyo nto ngoba ukhona into ekhalelekayo Khosini edinga abantu ababefundisi noma edinga izinyanga straight bebambisane nonyazi kube sengathi lento kuyasetshenziswana kubuyiswa isithunzi ngoba ukhona into esingene kabo Khosini ikhona indlu oKhosini man engangenwa noma ikhona indlu noma enyama office bekunomuntu okade ikhetha kube sengathi kuthiwa le ndlu ingena uzibani iphinde ingene uzibani noma ingangenwa at all ivule umunye umuntu ayivule ebusuku angazi mina kodwa kuneqiniso bekumele kube sengathi siyalikhuluma ngithi mina indaba la kubuye lo muntu azongena la ebusuku kunomuntu othatha izinto zakhe ayisebenzisa kabi ebese yoyigcina phakathi kulezo zindlu zomsakazo kanti izindlu zikaHulumeni noma izindlu zomuntu yini ngoba ikhona into esetshenziswe kabi kuneqiniso lizawuphuma maduze kube sengathi leqiniso nomunye uthi ngikhathele ukujula ngalento ngoba ilimaza abantu kodwa ngidabukela abasebenzi bokhozi ngoba kukhona ukufa futhi okubuyayo kabi kuloko kubuya lokufa kuphindelela kuloko kubuya lokufa kuphindelela kukhona umuntu azawamba kube sengathi manje uphithanelwa ingqondo khona endlini zokusakaza angisho kabi kodwa ngelinye ilanga niyongilalela noma ngelinye ilanga niyocela nithi khethelezi kuthiwani kahle kahle ngichaze lento kahle ngoba njengamanje ku right impela ngala Subscribe to this channel.